Jom ikut saya pergi Penang. Sampai je kami dekat Penang, kami terus check in dan kami explore Georgetown. Okay, hotel ni sangat-sangat best guys. Dia besar. Siapa yang ada anak tu, you guys kena ambil hotel yang macam ni, room yang macam ni. Kamu tengoklah, sangat-sangat luas. Space dia sangat besar and dia punya view sangat amazing guys. View dia laut. Bilik ni okey lah untuk 3 hari 2 malam kami stay dekat Penang ni. After check-in, kami pergi pantai, bawa anak main. Pantai ni sangat privacy sebab dia depan saja. And ada swimming pool, lepas tu the view sangat-sangat best. Kamu boleh tengok sunset directly. Lepas tu yang funny-nya malam-malam tu anak saya sakit sebab dia mandi kolam. Maybe sebab dia terminum air kolam. And then kami directly pergi klinik jam 4 pagi. Lepas tu kami macam dah dapat tidur apa semua. Direct pergi breakfast. Lepas tu kami besoknya tu kami macam jalan-jalan dikit lah macam biasa. And first time saya try nasi kandar dekat Penang. Itu pun kena paksa oleh husband. Lepas tu kami pergi cafe yang dekat ada di sana. Makanan dia okey lah, boleh lah, boleh diterima. Tapi saya paling suka pergi makan dekat dim sum, Chinese Muslim tu, apa tu nama dia, tapi sana sangat-sangat sedap. Before balik kami mau try jet ski, tapi malangnya hujan lebat. So kami cakap okay, direct balik sajalah kalau macam tu. Yeah, that's all guys, bye.